Puthot All Party Hills Leaders Conference pada tihek pen APSLC Abui Kangrai. Bangkre ke thom APSLC klembang pubang phi la pen inut Congress. Abang photum Bharatiya Janata Party mate ruling government along Puthot kachapau dum. Kardong element Chandra Singh Rongpi. Aprangsi and ikarbilat kelang raton aphan kardong na kajeklo kardong. Tadi kai ke nang lituma phan akinang sat la pen prek jega beta na kiban pi bomason thot si pini le thot si tame isi prek jega beta na kiban pije pan si don li chisik tanglo pini na prek jega beta bang lake APSL si aphan prek jega tumon ke ja lake ilitum theklong lo non malom chibit be pin pen APSL si klem bang phubang piatum Bharatiya Janata Party mate BJP ruling government long kache pau donation thot si pini le thot si tame bangkre ke thom APSL si klem bang phubang pi la pen inut Congress ai klaim bang pu alang litum arpu pen COC Bharatiya Janata Party along kachepa opton dangte alang litum kopi APSL sia phan ning kethe kawe si kachi oma la pen kopi ning kethe si BJP along kachepa opton ma lahe hui angton alam kachingi kecethan ponja phan linon bori ponpo ladak na litum video journalist na paklang ponpo ladak kaddo kobe kedam tanga por hut istafan phangchu kachepa pu pen alang lipen pen bang engkoi ra inut mate bangkri non kado be bang engkoi ra inut lo la pen pinia bangke ako bangkre pri alang lia leadership pen si Puthot BJP long kache pa okdum thulo la si neli kechingsi da Stefan Phangcho pen si chingki pon po alang like APSLC long abarim klempang thulo la pen la women wing atum sita me kache pa okdum la si women tum pen sita me neli chingki chethan pon je phan bori pon po la pen congress pen sita me chingki pon po ande kechingsi nali phan kardom nang pa jilo kardom we phanta pini la bangso nang litum la bangso perangkia me kang ni pen nang litum arpu pen kache o la pen BJP lam kache pau do dalam the kapang da kaputhak thi hek pen nang thano ni siba Karbi Anglong arat tumta chini lo je APSLC ke strongest opposition pulo si non bang ke strongest avedar lo athema abui chingrai bom lo leaders atum chitur bom lo chekeng ke dat ajoine pen chepekeng tang tum ke dat ajoine si kad bom lo ason tak thasi pen ke people si eltum BJP सरकार अफान ने तुम कॉपी पसी अलग तुम लोग चिपे और दुनांग कोक बंके ये तुम जोंग सी रूलिंग अफान इंटोन रोंग सोरसा रोंग हाला नंकी पीजी आसन तीन तमे केराप पेन दांगलोक तो वार में के नंग सॉप पेन के दांगलोक नंकी पी अतुम फान से जोंग सी सोरसा रोंग बाहुन थे रोंग पुते हाला तुम ताको सोन सी नंग पीजी ऐसे लाइ मुंथी दम थाइलो पेन के पीपो सी तुम पार्टी चियो बंगे लाके कि हाई फान के चतुरोक अथेमा कॉपी पलो पुलते alang litum ke claim ke dam along bangke leadership ka crisis pick la pen ke alang litum ke claim ke dam kapaglin side athema aning kanwang lo plote election apor ke symbol sinang pachithirong stame alang litum ke registration of phanta sur ke beta claim une la pen ke alang litum rada phan ke thanji ke re-election ta kwan ne allah ka krol chirung det lo stame non tuan ta kwanang deng ma kele halata nang than thek wangwe ason tak thaksi ason allegation government phan ban ko alang itum do clip corruption po do clip copy po lo hala leaders atum si ajo ke BJP atangka en po adak ke APSLC pu ka check krong tum ta do la ta witness do atangka en that leaders pu komatum la menang thani jima la bangke neli alang itum si chini lor lo la si alang itum phan neli jong plok ta un stame alang itum pa chini nang ra ta tum pang sai nang la so puta ke athema nili tum ke claim ahok kachipiduk tum lo lai tum rong pen ahok mane pahai nang pusi claim lo stame angton a leaders panle pudam li ta inut bahani a leaders APSLC long kache krom dum bangke ajo ke BJP atap ke APSLC pulote koson si haila lalo la sini gache thedama thai bang ave asi non il tum KSCC kachari il tum kaching honnai CM sar tulram rong khang ke jalin ajoine si pini penangan song punoi social activist punoi pen ke dok anason political leaders tame alang li long si dope pulote alang li ka paching room ke thek a leaders pusinili pudamji athema alang li khai dhorom si pupe pen si pangrum si alang li chari bom si anutin phanta langkon bomlo lasi hala ke long le det tum si ka sorsa dum thavarat lasi nili ke pudamji bangke lahilo lasi tum BJP long ko pipo si chipe oduma ke wangji langta ni tum ke nangso rong along mane kopi mah muni tum basic kinang so da bangke nang pale phansi el tum phanching wai lo la si memorandum tokje pe nang pinoi posi ni tum memorandum thik lo la si non ke bangji ani bange ni tum duan a group pen
memorandum pi la si rong arlo kili liasonan ta ke pili implementi fungsi ne tum chingwai at lo sa ko nangli tum ke bang jela por sita me nangli monit nangli phan anang ka chiki nangli phan ki troi arada tum BJP long ka chapau don jia phan nangli hin pen ka tisik matalang li tum pen ka ching ki ke than ta toma penangan do la si non bang apai bang pe hola suarni bang sinel tum apai bang rada pan pachini da chok choro la dak nangli tum theklong no video journalist nangli tum patlang pon palang like congress klembang pula sialang li congress pen che obup si people si ruling government long ka chapau don ma bang so patang li aju pon po nangli men nang chathan ik thala pen nangli kopia pot si congress phan che otikang bup si nangli BJP long ka chapau don no nang than ik ma apang si nili men nangli tum phan chathan po lumin terang nangli kopina pudom congress long nili PS long secretary sekemon apia semen ke Maldon LP Sport asi nili pini dak betul bang ko ra isi bak doi litum dak congress tado EPSLC tado dan kapre parti tado tahai asi non mat ke nili congress kan nang cepa udun ke nguet lang asi fransi ne kabi anglong ara dapan pacuni yang tungel pen lo kedam tang EPSLC lapen congress lapen kapre parti tung diku ke BJP tung klaim lapen kedam bang mimi lapsai de jongkoi adapkan ini ke thomong bong nili congress along do ma hut ke tek dum teng polote alang tum ke klaim kedam mesen lapen ke plak plek awe asi karbiang arat doan according je depan steme tuning ribang lapen lo non itum phan karbiang long along nang kijapon len ram diar CM tung phan mesen asi kadu ka wesna me una sante ning chiroi ra ba ning chikerla la puthot dak non ruling bom BJP party long chok ne pasi kadu ka arat pa samme ni lista chpadi ni lo asi nilita mesena joine mesen pusi theklong si ini da bangkoi ba bangkoi si amulu kolong ngachitong lo kapre ka party long stame asi apong kapre non sar ni tung phan amen ni chi ne Stefan alang ibulo non tarik thom si arni si joining a program ng di po kasi nilhin tanta munit nitolot kam klema tanta bala kasi ni tagunan pen alang timan sa convince pa palipot kasi lancho lo chok choro lo ladak video journalist na ito mapana paklang pon po ladak kimyar je pelutang tela PSLC along women wing along klembang pia tum lalang litum sita mela pen halapo apina tu sita me dolang ni mali tamalang litum sita me PSLC long si kidam tanga poro po bangke ke klembun abang pido la pen non ladak ni nuddo alang lipan sinili kepa jutse alam cing kipon po kecing siba nang le pan kadom pa jelo ni nangli EPSLC phan kopi ning ke che thekawi kopi ning ke oisi EPSLC ke che ulo la pen non BJP long nang le ke che pau to nek lo ni pachani ke ma ke chengsi nangli men la pen nangli kopi ni pudop tamte nang che thanik nili men ke smirna sing napi la pen nili ke secretary la bodang pen la sinili BJP bini ke PLC si ningkan ta do bom lo stame hayon edet lo la pen itu magi kidukilak dat apot si kirap ilo dudun po kasi nili bang ning mathalo mane chepa dun po kasi mathalo mane BJP hina bangke kerap ta do runado tamang gas poisa to part la haista me nili tum ki dudya ta po se kerap kelong athai